Kadang-kadang ingin pulang tapi betina ada ingin pulang tapi kesempatan ada, nak izin dan sebagainya. Teronggak foto, lebih teronggak serugo kepada orang yang mau baca Al-Quran. Merotal dulu iramanya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Contoh iramanya makin gue itu nak pandai. Nak pandai itu gue lah apa yang bisa dibuat. Bagaimana dengan awak Ramadan masuk lah mulai sai abai sama-sama kalau ulun malam tadi kini wak mulai bahwa Al-Quran itu bukan punya orang lain tapi adalah pedoman hidup bagi awak. Al-Quran itu hudan adalah petunjuk. Kini wak buka Al-Quran, mudah-mudahan Allah Ta'ala buka pula hati awak. Kini wak baca Al-Quran, mudah-mudahan Allah Ta'ala membuat pikiran awak pandai wak baca arti kehidupan. Karena Al-Quran itu ada tertulis, ada yang tidak tertulis. Itu semuanya firman Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita selalu diberikan Allah Ta'ala sehat walafiat selalu. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terasa indah dan terasa enak rasanya Ramadan pada tahun ini. Bagi kita yang beriman, benar-benar ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala melaksanakan amal ibadat. Ada 4 amal ibadat dalam Ramadan ini disampaikan Rasulullah sehingga surga rindu kepada orang itu. Al-jannatu mustaqatun ila arba'in nafarin. Surga rindu kepada 4 golongan manusia. Yang pertama, talil Quran. Orang yang suka membaca Al-Quran. Maka dalam Ramadan ini, Ramadan itu berlipat gandakan Allah Ta'ala amal ibadat, terutama orang yang membaca Al-Quran. Al-Quran adalah kalam Allah. Al-Quran adalah mujizat buat baginda Rasul yang terbesar di antara mujizat yang ada. Maka Rasulullah menyampaikan, nawwir buyutakum biqiraatil Quran. Sinarilah rumahmu dengan suara Al-Quran. Dulu orang dalam malam-malam hari, jam 10 malam, jam 11 malam, nenek-nenek atau atuk kita dulu, itu rajin baca Al-Quran. Dengan irama waktu itu. Jalan-jalan di kampung-kampung, itu tidak dalam Ramadan, di luar Ramadan sendiri. Kadang-kadang nenek-nenek baca Al-Quran, amma yatasalun, tabarukalladzi. Hafal oleh nenek-nenek itu dulu. Apalagi dalam Ramadan. Dulu tadarus itu mulai selesai tarawih sampai sahur, malam sudah sahur balik ke masjid, kemudian membaca Al-Quran. Sehingga akhir Ramadan itu orang membaca Al-Quran dan khatam Al-Quran. Doa bersama, bantai kambing, ada yang bantai kobau, doa bersama. Kegirangan orang-orang yang membaca Al-Quran. Kerinduan surga kepada orang yang baca Al-Quran itu luar biasa. Luar biasa. Kenapa rindu sarugo atau Ustaz kepada orang baca Quran? Awak buat umpama. Awak mungkin mengantau berada di kampung wang lah 5 tahun lah 10 tahun tak dapat pulang kampung. Malam kau dianggap malam terakhir Ramadan. Orang takbir. Kalau orang sudah takbir itu sayut-sayut rasanya hati awak mau air mata itu tidak tertahan. Kenapa dia teronggak ingin pulang? Kadang-kadang ingin pulang tapi betina ada ingin pulang tapi kesempatan tidak ada izin dan sebagainya. Teronggak betul. Lebih teronggak serugo kepada orang yang mau baca Al-Quran. Maka kalau dalam Ramadan itu bacalah Al-Quran, iqra'ul Quran. Bacalah alaimu akan Al-Quran. Karena Al-Quran fa'innahu syahidan. Isu Al-Quran itu di padang mahsyar menjadi saksi di hadapan Allah. Siapa yang mau baca Al-Quran? Masalah bacaan bagus tidak bagus nantilah. Kamu yakin baca di antara sesama kau yang ada kau yang menangau pandai sudah baca Al-Quran. Masalah bagus tak bagus bekolah dia tahu. Yang nak baca no jaya awak kau na. Cek 2 3 4 5. Kalau umpamakan seperti kau, yang paling tinggi kau dianggap orang pandai baca Al-Quran aja. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bagus.
Tapi ada bawah tu kata a'udzubillah. Ada bawah kata ada paling bawah a'udzubillah. Ada paling bawah a'udzubillah aja 9 kali batu kok. Tidak ada masalah. Walaupun ada kawan mereka lalu di tanah, di masjid, masuk bawah sama baca Al-Quran. Allah. Jangan dihiraukan. Lana a'maluna walakum a'malukum. Amal awak lo inyo pula. Biarlah contoh apa pandai awak. Tapi kalau Al-Quran Rasulullah nyebut warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran dengan elok. Untuk orang yang pandai baca Al-Quran sesuai kaidah tajwid, pasohannya, lagom dan lagu iramanya. Silakan. Murattal dulu iramanya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Contoh tu irama zaman kini. Buat itu yang pandai. Nak pandai itu buatlah apa yang bisa dibuat. Bacalah Al-Quran itu. Man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Orang yang paling baik adalah menjadi pilihan Allah, orang yang mau belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Maka dalam Ramadan dibuat lawak namanya tadarus. Sama-sama belajar membaca Al-Quran. Tidak membaca, mendangau. Jadi menyimak sami'kal qari. Mendangau itu sama dengan membaca. Artinya apa? Lah dapat beribadat awak. Jadi orang yang dirindukan oleh surga itu dalam Ramadan ada 4. Yang pertama talil Quran. Orang yang suka baca Al-Quran. Ada awak mulai puasa begini, bolehlah Al-Quran menurut ke-7. Tidak ngodang tulisannya, boleh. Mungkin 1 sekian. Tidak biasa aja 40.000. Tidak pakai terjemah, awak ingin artinya. Tidak pandai mengartikan. China terjemahnya Departemen Agama ada. Atau yang biasa Muhammad Yunus misalnya. Silakan. Jadi apa nak baca, mengerti. Apa nak baca, mengerti. Itu lebih bagus. Tidak awak pandai tak? Mai belajar awak. Belajar itu adalah ibadat. Belajar itu adalah ibadah. Maka orang-orang yang duduk dengan Al-Quran, orang-orang yang belajar dengan Al-Quran, orang yang mengajarkan Al-Quran, itulah yang dirindukan oleh surga. Banyak dalam riwayat menyebutkan bahwa orang yang mati, kalau ia selalu baca Quran, apalagi hafiz Al-Quran, itu terhindar dari azab kubur. Maka ada jasadnya orang nak baca Al-Quran, jasadnya orang menghafal Quran, dalam kubur indah ada usak seketik pun. Jangan kulitnya, bulu motonya, nak jatuh. Ada apa? Karena hafiz dipelihara oleh Allah Ta'ala orang yang baca Al-Quran. Bagaimana dengan awak Ramadan masuk? Lah mulai sai. Mai sama-sama awak. Kalau ulun malam tadi, kini awak mulai. Bahwa Al-Quran itu bukan punya orang lain, tapi adalah pedoman hidup bagi awak. Al-Quran itu hudan, adalah petunjuk. Kini awak buka Al-Quran, mudah-mudahan Allah Ta'ala buka pula hati awak. Kini awak baca Al-Quran, mudah-mudahan Allah Ta'ala membuat pikiran awak pandai membaca arti kehidupan. Karena Al-Quran itu ada tertulis, ada yang tidak tertulis. Itu semuanya firman Allah. Bagaimana yang 3 lagi yang dirindukan surga Ustaz? InsyaAllah pada waktu dan lain kita sambung. Demikian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.